Sahabat Quran yang Syafi cinta kasihi, alhamdulillah selamat datang kepada semua yang sedang mengikuti rancangan Sahabat Quran. Malam ini kita masuk dalam surah Yasin. Hadirkan hati kita, hadirkan jiwa kita, hadirkan sanubari kita, dekatkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa karena setiap yang kita baca ini adalah ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Maka justru itu ia merupakan kalimat-kalimat yang mulia, huruf-huruf yang mulia. Dan setiap satu huruf itu Allah Subhanahu wa taala kurniakan 10 ganjaran, 10 pahala, dan kemudian setiap asyar hasanat itu tadi 10 ganjaran itu Allah lipat kali gandakan di sisi Allah Subhanahu wa taala tanpa pengetahuan kita. Nanti apabila kita meninggal, kita sudah kembali kepada Allah, baru kita tahu betapa besarnya apa yang kita pelajari setiap hari Senin, setiap hari Rabu, dan setiap hari Jumaat dalam rancangan Sahabat Quran. Sahabat Quran yang Syafi cinta kasihi, mari kita pergi satu persatu daripada setiap ayat surah Yasin. Perhatikan baik-baik. Ia ini dibaca dengan 2 harakat. Syafi bulatkan. Ya, 2 harakat. Dan sin itu 6 harakat. Bagi yang sudah belajar, sin mad lazim harfi mukhaffaf mushba'. Atau mad lazim harfi mushba'. Apa itu mushba'? Penuhkan 6 harakat itu, tak boleh kurang. Maddul adal. Sin, ini ada tanda panjang. Banyak dalam Al-Quran ada tanda panjang ini. Syafi'i bilang tanda ini tanda pedang Rasulullah. Jadi kita ingat, bila panjang ini, pedang Rasulullah SAW ini, ada yang baca dengan, kalau mad jaiz ada yang baca 4 dan 5, 2, 4, 5. Mad wajib 4, 5. Dan kemudian yang ini tidak boleh kurang dari 6 harakat. Apapun beat yang kita baca, maka tetap 6 harakat. Tergantung cepat dan lambatnya, beat itu tadi. Ya 2 harakat, sin 6 harakat. Perhatikan baik-baik. Di sinilah yang buat Syafi tertarik untuk mengajar kembali Al-Quran, untuk mengingatkan kembali, agar kita dapat memperbaiki bacaan Al-Quran kita. Pertama surah Yasin, perhatikan. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Perhatikan kita dah baca dah bagus, dah tepat, kemudian tiba-tiba saking lamanya kita tak pelajari, apa yang berlaku? Kita nak hadiahkan pahala bacaan Yasin, kita baca setiap malam Jumaat ke, yang bagus Yasin itu baca setiap hari. Kalau kita tak dapat baca malam, kalau tak dapat baca antara maghrib dan isya ataupun isya pun sebelum tidur, bacalah waktu subuh. Kerana ia benar-benar mengangkat darjat kita, meluaskan rezeki kita, menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala segala apa masalah problem yang ada pada diri kita, semuanya akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keberkatan dan rahsia cahaya surah Yasin. Maka justru itu, sahabat Quran, perhatikan ketika kita dah baca Al-Quran, ada yang mungkin dah hafal, kemudian kita baca untuk keluarga kita, ataupun mungkin ada yang doa selamat di rumah, ada yang baca tahlil, baca Yasin, kemudian ada yang kita ziarah jenazah dan sebagainya, kita baca Yasin. Lihat yang sering kita baca, perhatikan. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Berapa banyak tu yang salah tu. Kita tidak mau menyalahkan, tapi sayang, saya takut dengan bacaan itu tadi terkirimnya sampai ke siapa yang kita sampaikan itu tadi. Alangkah ruginya, ibarat kita tengah mengirim kuih hari raya yang indah, yang sedap, sampai ke orang yang kita sayangi itu tadi, dia buka botol kuih itu, semuanya hancur pecah, dan dia merasa terkilan, tak dapat makan. Kenapa? Sudah berderai semuanya. Ini yang kita tidak mau. Jadi pastikan kita baca mengikut kawaid tajwidnya. Nanti apabila kita baca cepat pun,
maka harakatnya itu pun dicepatkan sesuai dengan beatnya. Kan? Baik, nanti kita akan tunjukkan. Tapi kita tahu dulu. Satu, ya, kan? Ya, ya, dua harakat. Sin, 6 harakat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayo kita cuba bersama. 1, 2, 3. Yasin. Nah, wal. Bukan wal. Buka mulut. Wa. Wal Qur'an. Nah, jangan langsung buka. Dan jangan dibulatkan. Wal tu wal, tembok. Nah, lam jangan dihidupkan. Berapa ramai yang baca? Yasin wal qur, bukan wala, kan? Sekali lagi, wal qur. Nah, wal qur, muncung qur, kan? Wal qur. Nah, ingat, lepas fathah ada alif, lepas baris atas ada alif. Baca berapa harakat? 2 harakat, kan? Sekali lagi, wal Qur'an, matikan ra. Nah, takrir, kan? Kemarin wa akhfi takriran, kita sama-samakan ra-nya pasal sabdu. Kalau ini tidak, wal Qur'an, 2 harakat. Anil, nil, baris bawah, nilha. Nah, sama juga. Nah, ini tadi lam dimatikan langsung masuk. Nah, wal Qur'anil hakim. Nah, 246, kan? Terserah kita nak baca. Nah, 2 harakat boleh, 4 harakat boleh, 6 harakat pun boleh. Contoh, wal Qur'anil hakim. 2. Wal Qur'anil hakim. 4. Kalau kita baca cepat, kan? Nah, ini tadi kita baca dalam keadaan tahqiq, kan? Nah, kita baca dalam keadaan ta'awudz. Nah, lihat. Yasin wal Qur'anil hakim. 2 harakat, kan? Hakim. Tapi sayang, berapa ramai yang membaca Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Nah, ini masuk ayat yang ketiga, lebih kritikal. Sampai hari ini berapa ramai masih yang membaca innaka laminal mursalin. Betul kan? Nah, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Innaka, ini nun sabdu. Nah, nun sabdu. Nah, pastikan apabila nun sabdu, nun kita jumpa sabdu, mim kita jumpa sabdu, pastikan kita dengungkan 2 harakat, tidak boleh kurang. Wajib. Hukumnya wajib, bukan sunat, kan? Wajib. Jangan pernah tinggalkan dengung. Sekali lagi, istilah Syafi'i, jangan lokek dengung, kerana itu wajib, kan? Wajib dengung, kan? Nah, apa hukumnya wajibul gunnah? Tak payah tahu dulu, kan? Nah, yang kita tahu, apabila nun ada sabdu, wajib dengung. Mim ada sabdu, wajib dengung. Dengungnya berapa harakat? 2 harakat. Dengung jadi mana? Di hidung, raisum, ya? Di batang hidung ini, kan? Nah, innaka laminal mursalin. Okey. La. Nah, la di sini kita nampak ada alif kecil. Nah, okay? Untuk memberikan tanda bahawa itu dipanjangkan 2 harakat. Tiap kali kita jumpa ini, alif kecil ini, kan? Nah, atau fathah yang berdiri ini tadi, nah, dikasihkan kita tanda bahawa itu adalah bacaan 2 harakat. Ala sira. Nah, sira ala siratim. Nah, nampak sabdu? Tadi kita jumpa nun sabdu,
wajib dengung. Mim mati, mim yang ada sabdu pun wajib dengung, 2 harakat. Ala siratim. Kenapa dengung? Pasal ada sabdu. Okey, tak ada masalah. Nanti kita akan belajar apabila lepas tanwin ataupun nun mati jumpa dengan mim, itu wajib dengung. Apa namanya? Itu nanti lain cerita. Kita belajar dulu tanda-tandanya. Apabila kita jumpa nun yang bersabdu, mim yang bersabdu, pastikan kita dengung. Wajib dengung. Berapa harakat? 2. 1, 2. Ala siratim mus. Nah, dia bukan tepat-tepat 2 harakat tau, tapi ada terlebih, ada ekor dia sikit untuk masukkan kepada sifat nun dan mim. Contoh gini. Inna. Nah, nak masuk, nak hidupkan balik nun itu tadi. Inna. Ada sedikit ekor. Nah, buntutnya itu termasuk. Jadi, ada kita ambil 2 suku lah. Okay, 2 harakat ada masuk sikit sukunya. Kan? Atau setengahnya itu tadi. Sama juga. Ala siratim mus. Nah, dapat. Kan? Timus. Nah, nak masukkan mim, nak hidupkan balik mim, ada ekornya kembali. Jadi dia ada 2 terlebih sikit. Ya? Ala siratim mus. Nah, nanti kita akan belajar dalam rasam Utsmani. Ni balik ni buka. Kan? Nah, lepas habis kelas ini buka. Tolong buka Al-Quran. Lihat. Fathata ini, kasrata ini, dhammata ini. Apa itu kasrata ini? 2 baris di bawah. Fathata ini 2 baris di atas. Dan kemudian 2 baris depan. Ya, itu ada 2. Ya. Satu, yang ini lihat. Baris dia 2. Yang satu ada di atas. Yang satu di bawah tu dia tak serata. Satu ke kanan, satu ke kiri. Ya. Yang di atas kanan, di atas kiri. Dia lainkan. Ya. Nah, kemudian selepas itu, yang dhammah pun juga, dia tidak ada kepalanya satu, buntutnya satu dekat bawah, satu dekat atas. Yang nanti ada lagi kita jumpa, 2-2 dia dekat bawah. Ya. Itu nanti kita akan belajar simbolnya. Kerana rasam Utsmani ini unik. Dia ajar kepada kita, apa dia? Ini dia. Okay, contoh. Okay. 2 baris, itu dipanggil tanwin. Apa itu tanwin? Bunyinya nun sukun. Ya. Sekali lagi, itu tolong tulis. Bila Syafi'i sebut tanwin, artinya bunyinya nun sukun. Ya. Nah, dipanggil fathataini, kasrataini, dhammataini. 2 baris di atas, 2 baris di bawah, 2 baris di depan, itu namanya tanwin. Apa itu tanwin? Bunyi nun sukun. Perhatikan tin, apabila dia itu tidak serata, barisnya tak rata betul, satu ke dalam, satu keluar, maka jangan dibunyikan tinnya. Ala siratin. No. Nah, kenapa dia bilang? Kerana selepasnya ada mim, ada huruf yang nak didengungkan. Lepas tanwin jumpa dengan mim, maka itu didengungkan. Alhamdulillah, dalam rasam Utsmani ini ditunjukkan kepada kita, dikasihkan bantuan, ada sabdu. Nah, maka langsung masukkan ke mimnya. Ya. Ala siratim. Rapatkan kedua bibir. Ala siratim. Maka mim ini yang ada sabdu wajib dengung, bukan sunat dengung, bukan harus dengung, bukan mubah hukumnya, tidak, wajib dengung, tak dengung haram. Sekali lagi, kalau sudah wajib itu tadi jangan ditinggalkan. Ala siratim, 2 harakat. Sekali lagi, ala siratim, tebal, walaupun baris bawah ini harus ditebalkan. Ini namanya huruf isti'la, khussa dal tinqis. Nah, sad, dad, ta, itu semua harus ditebalkan. Ala siratim mustaqim. Nah, bagaimana kalau kita baca cepat? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nah, dapat tak? Nah,
Boleh tangkap? Okay. Yasin. Dia cepat. Kiranya lagi cepat. Kan? Yasin. Bukan Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Dua tangan. Ala siratim mustaqim. Dapat tidak? Okay. Sekali lagi. 1, 2, 3. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Dapat? Nah, sampai di sini sahaja kan apa yang dapat kita pelajari untuk malam ini. Dan sebelum kita akhiri majlis ini, sahabat Quran, sekali lagi hati-hati apabila kita membaca Al-Quran, apalagi kita ingin kirimkan kepada yang lain. Semoga ayat-ayat itu tadi sampai kepada mereka dalam keadaan yang indah, ya, bagaikan sulaman yang terbaik, mutiara yang tersusun indah di sisi Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Baik, sahabat Quran yang Syafiq cinta kasihi, salam Syafiq buat ahli keluarga yang tercinta, ya, buat teman-teman yang tersayang. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati diri kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.